Meniga Uriya Nyamba Yodeka Wasnu Pakilisa Seva Yaya Maro Tatiha Doroli Yitwi Kaunaro Yo Tati look Madonna Vene Upatana look don't have it. That's a easy attack. Chini Chibiro. Don't it cigar when I come. Funjangamia leve Ubatana di Satiluve. You live point have. That is a deha leve Atuza was a Lucy in the sea. The Mari Dama Nene Pavali Baba. At this way, we were. Uriya Yamela Yode Kajara. How be this says cut the Yuna Diario Timila. Who were the 9 year Pilla? Who were the 9 year duty assembly? And some of the 9 year Uriya body. Who were the 9 year Shinto Polar? Shinto Polar, you the teacher, Hodo. Ubatana Shiba. Ubatana leve, Dhamma Ubatana ho. Supatita, Tilukong Utana. Supatita. Thoroughly Congo, Musa Congo. Ayunga Kabida. Dilari. For the Ionia, Mu Pini Vimelu. The Digara, the Karakapito Padre, Lemlot and Capadora. Since some of Capadora. Ionia Levesia, Tansivido Podore. The dia le Nogani, Tansivido, Capito, Malotan Padore. The Rokangane and the Tavoli Yopara. Down the two Gondin Chiju Tara, Super Talo. To the Gondin Chiju Tavara. Tangum Yaha Malumi Shepenevoli. Polin Tinsha, the dear leve Polin Tinshaja Pilavari Yogi Ha singing along the body. A day for the Asa Mingwe Iowa Mingwe and a video body. Milkwe Madoro Bene, a day for the Asa. Paul went in Charlie, she did let you have. When I was a commander deep by your decade, when you ever leave your video, they are something like that. Dini Ubatana, the deep policy, the deep time pure, a quaint young lover, Dini deep time pure. Yesterday, the Venerable Sayadaw explained how the mindfulness sati becomes quite good, and how it is no longer ordinary sati. And this happens when a meditator reaches the insight knowledge of Udiyabhaya, the fast arising, passing away formations, especially in the part or that phase of the practice where the imperfections of insight arise, namely the Vipassana Upakilesas. And so instead of using the ordinary word sati, mindfulness, the commentators have
used in this context, in the context of the Vipassana Upakilesas, the term upatana. And the term upatana has been identified. The exposition for this term is given as sati, namely mindfulness. Now, at the beginning of one's meditation practice, concentration will be there will be just a little bit of concentration present, and not to speak of insight jnana. Now, when the practice is at the level of the knowledge of the fast arising, passing away of formations, and one sees the fleetingness of phenomena, the quick arising, passing, how the old gives rise to the new, then in the second, this sati arises in association with insight. And at this point, it is no longer ordinary sati, and it is no longer ordinary upatana, but rather it's referred to as Paṇḍitā Sati, namely a mindfulness of a good, of a high quality. And though various objects may arise, the mind will continuously approach and stick to the arising objects without any interruption. And as such, the mindfulness is sturdy and just let me check. It's robust. It's steadfast, and because of this quality, it gets praised as Satipattana Sati, which means a firmly established mindfulness. And just like a mountain tends to be predominant, so too mindfulness at this point comes to prominence. And a meditator sees many details with regard to the target of observation, and also the meditator does not lose sight of the object. And with this, the Venerable Sayadaw concluded yesterday's Dhamma talk. So sati was praised in this way, and with this the Venerable Sayadaw concluded his talk. And today it's time to, or today the Venerable Sayadaw has an opportunity to talk about Satipattana in the context of upatana. ဒီမှာထူးခြားတာတော့ဒီဖြစ်ခိုက်ရှုခွင်းအာယုန်တွေကရှုမှတ်တဲ့စိတ်ထဲမှာပေါ့လေအလိုလိုဝင်ရောက်ပြီးတော့သွားသလိုလည်းပဲဖြစ်တာရှိတယ်ပြီးတော့မှတ်တဲ့စိတ်ထဲမှာအလိုလိုပဲအာယုန်တွေကလည်းဝင်လာတယ်လို့ပဲထင်ရှားတယ်ဒီမှာအဲ့ဒီခါမျိုးမှာဒီတတိဟာအာယုံပေါ်လွင်ထင်ရှားအောင်ပြုတတ်တယ်ဆိုတော့ထဲတန်တန်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့သိထင်ရှားတယ်အာယုံပေါ်လွင်အောင်ဆိုတာကတော့နည်းနည်းလေးမှဒီအာယုံဟာမြင်ဝင်ရနေပြီးတော့တိမ်မြုပ်ပြောက်ွယ်သွားတာမရှိဘူးဘယ်လောက်ထိအာယုံတွေကတိမ်မြုပ်ပြောက်ွယ်သွားလဲဆိုတော့တီးဖွဲတဲ့အာယုံလေးတွေတော့မှရှုခွင်းကနေပြီးတော့တိမ်မြုပ်ပြောက်ွယ်သွားတာမရှိဘူးသိပြီးတော့ပေါ်လွင်ထင်ရှားနေတယ်လို့အဲ့ဒါလောက်အထိပဲဒီခါမှာတတိကဒီလောက်အထိအားကောင်းနေတော့အတိညာဟာလည်းပဲတမ်းမာလာတယ်အတိညာလည်းပဲကျေပြတ်လာတယ်
တတိယအထောက်အကူရလို့ဒီလိုဖြစ်ရတော့အာယုန်တွေကတိမ်မြုပ်ပြောက်ွယ်မသွားပဲနဲ့အလုံးကြီးပဲဒီထင်ရှားအောင်တတိယလုပ်ပြီးတော့အတိယလည်းပဲရှင်းရှင်းလင်းလင်းပေါ့တဏ္ဍာမှာတွေ့လာတယ်တော့ပြီးတော့ခြေခြေပြတ်ပြတ်လည်းတွေ့လာခြေပြတ်ပြတ်ဆိုတာပေါ်လာတဲ့အာယုန်တစ်ခုဥတည်ပြီးတော့မှတ်လိုက်တယ်ဥတည်မှတ်တဲ့အာယုန်လောက်သာရှင်းရှင်းသိတာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီအာယုန်နဲ့တစ်ဆက်တည်းအခြားအာယုန်တွေလည်းပဲအမိမတက်ရပဲနဲ့အလိုလိုသိသွားတာ3 4 5မျိုးပေါ့လေအလိုလိုသိသွားတာတော့သိဖွဲ့တဲ့အာယုန်လေးတွေများဆိုရင်သိထင်ရှားတာစောစောကတော့အာယုန်တစုတည်းလို့ထင်ရပါတယ်မှတ်လိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီတစုတည်းကဖွာဖွာနဲ့တခါလဲအာယုန်အသေးဖွဲ့လေးရောတခါလဲသိသွားတာတော့အဲ့ဒါအမြင်တန်တယ်အမြင်ကျက်ပြတ်တယ်ဆိုတာပေါ့လေဒါတတိယအစွမ်းပဲဆိုတာအလုံးထင်ရှားပါတယ်အဲ့လိုဖြစ်ဖို့ဆိုတာကတော့ပေါ်တိုင်းအာယုံကိုခုံကြောင်းမှုမရှိဘဲနဲ့ပေါ့လေလေးလာကောင်းအလေးလာကောင်းတဲ့အနေနဲ့ပေါ့အလေးလာကောင်းအောင်တန်းစီပြီးတော့ကပ်ပါသွားမှခုံကြောင်းမှုမရှိဘဲနဲ့ကပ်ပါသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီတတိကပဲရှုခွင့်အာယုံနဲ့ဝင်သွားသလိုလိုနောက်အလေးကျင့်ရလာတဲ့ခါကျတော့ရှုစရာအာယုံတွေကလည်းပဲရှုမှတ်တဲ့စိတ်ထဲဝင်လာသလိုလိုအာယုံပေါ်လွင်ထင်ရှားစေတတ်တဲ့တတိဟာထူးခြားခြားဖြစ်လာတော့အတိအလည်းပဲတန်မာတဲ့ကျေပြတ်နေNow, at this point in the practice, something special happens. Namely, it appears, it seems to the observing, the labeling and observing mind, as if the objects are coming towards the observing mind. And it also appears to the meditator as if the noting mind is automatically entering into the respective objects. And at this point, the objects are caused to be, through mindfulness, are caused to become or become prominent. They come to prominence. They become obvious, evident, conspicuous. However small an object may be, without drowning, so to speak, without disappearing from the field of observation, the mindfulness is able to pick it up, and so the objects become distinct and pronounced. At this point in the practice, the mindfulness sati is very strong. And as a result of this, the knowledge is also, the knowledge or inside knowledge also tends to be strong and clear or clean and panoramic. So once again, the objects are not disappearing, not falling away from one's field of observation. And while one, as for the aspect of panoramic knowledge, while one is observing, labeling and observing one object, one is at the same time simultaneously knowing several other objects, 3, 4, 5 other objects, of course, without labeling those other objects. And previously, it seemed as if there is just one object. Several objects together appeared like just one object. Now, at this point in the practice, the
the knowledge or the seeing becomes strong and conspicuous and also panoramic. And the meditator, without skipping any objects, observes one object after another. And it seems to the meditator as if the objects are lined up to be observed by the meditator. And accordingly, the mindfulness enters into each object. So the mindfulness causes the arising objects to become distinct, conspicuous. And as we've seen, insight tends to be strong, clear, and panoramic. ပြီးတော့အမြင်ထက်မြက်ပြတ်သားမှုဆိုတာလည်းရှိပါတယ်။အဲဒီအမြင်ထက်မြက်ပြတ်သားမှုဆိုတာကတော့တမာတိနဲ့ဆိုင်ပါတယ်။တမာတိဆိုတာကရှုခွင့်အာရုံထဲမှာရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကဘေးပြန်ခြင်းမရှိဘဲနဲ့ပေါ့လေ။စိုက်ဝင်သွားတယ်လို့တည်ငြိမ်ပြီးတော့ကြာသွားတာပါလေတည်ငြိမ်နေဆိုတာလိပင်နဲ့အရာဝတ္ထုကြီးအောက်ပြစ်ချလိုက်တဲ့အခါမှာမရွေ့တော့ဘဲနဲ့ပြစ်ချရမှာဖက်ကလေးကပ်ပြီးတော့ငြိမ်ကျသွားတယ်လို့ပါလေရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလည်းရှုခွင့်အောင်ထဲမှာစိုက်ပြီးတော့ကြာတော့ငြိမ်ပြီးတော့ကြာသွားအဲ့တော့သူငြိမ်တယ်လို့စိုက်ပြီးတော့ကြာသွားတဲ့အာယုံတိတ်ပြတ်သားရှင်းဆူရှာတဲ့အတိပါလေဆူရှာတဲ့အတိရဆူရှာပြတ်သားတယ်ပါလေနော်အဲ့ဒီတက်မြဲမြဲဆူရှာတည်မြင်မှုဆိုတာကတော့ခဏိကတမာရီနဲ့ဆိုင်နေတယ်ပါဒီတော့ဆူရှာတက်မြဲပြတ်သားတဲ့အတိရလို့တဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ဟာရှင်းသိလို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာပေါ်တဲ့အာရုံစီပေါ်တိုင်းပေါ့လေတစ်စီစိုက်ပြီးတော့ဝင်နေဖို့ဒီတော့မှငြိမ်ကျသွားဖို့ရအတွက်စိတ်ကနေမလားလိုအပ်တယ်ဆိုတာနားလည်ရပါတယ်လိုအပ်တဲ့အတိုင်းကျင့်သုံးလို့အဲ့ဒီသမာဓိတွေပြည့်စုံလာလို့ရှိရင်စိုက်ကြရအာယုံရှင်းလင်းပြတ်သားစွာပေါ့လေဒီတော့တာပဲ temye pieta sana, sini pieta, temye pieta. Now, at times, the seeing or the insight knowledge tends to be very sharp, very keen, and clear cut. And this, when it happens like this, then this concerns concentration. And as for concentration, it is defined as without penetrating an object, without going off from the object, without slipping off the object. And the illustration for this is when dropping a heavy object, then this object will calmly fall down. And so, or penetrate into the ground. And in the same way, the mind, the observing mind, calmly penetrates the object of observation.
And as much as the mind penetrates the object of observation, to that extent knowledge tends to be keen and sharp, and the meditator susha, incisive, and a meditator who wants to gain this kind of an insight, needs to penetrate the arising objects, and as a result of this, the insight knowledge, the knowing of the object will be clear. It will be clear. It will be clear cut and also keen. Or sharp. Sharp. Sharp, clear cut. And Mama Pila. Pero tamari akuni ne adinya level susha temya. Tadi akuni ne adiha level Dhamma jebya. Every 2 chapter la bi so lo shi yogi ga Aliya Vipassana sadi wale upakili tale po la bi so yin mati mita phip ti tata phip ediတရားစုပေါ်မှာပေါ့ဒီထူးခြားခြားဖြစ်လာတဲ့တရားစုပေါ်မှာနည်းနည်းတာရတဲ့သဘောလေးတွေဖြစ်တတ်တယ်တာရတဲ့သဘောလေးဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြီးနေတဲ့ရေနောက်ကိုရေကိုသွားပြီးတော့လှုပ်လိုက်လို့ရှိရင်အနေတွေထလာတယ်လို့ထို့တူပဲတာရလိုက်လို့ရှိရင်စိတ်ကနောက်ကျသွားတယ်နည်းနည်းတာရနည်းနည်းနောက်ကျတာများများတာရများများနောက်ကျတာဝင်လိုက်တယ်နောက်ကျသွားလို့ရှိရင်အတိကမကြည်လင်တော့မရှင်းတော့ပဲဖြစ်သွားတယ်တော့ဟုတ်လားဒီတော့အဲ့ဒါမျိုးကိုမတိမတာတော့မတာရမိရအောင်ပေါ့လေဒါရောဆွဲဆွဲမြဲမြဲရှုမှတ်ပြီးတော့စိတ်ဆူဆီးမှုတွေရယူသွားရမှာအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်မตายရတဲ့စိတ်ကနောက်ကျခြင်းမရှိဘူးဆိုရင်တတ္တစွန့်ရည်ကတော့ဖြစ်လာပြီတမဟိုနေ့အတိမောက္ခခေါ်တဲ့စိတ်ကြည်လင်မှုပေါ့လေအလွန်စိတ်ကြည်လင်မှုတတ္တဟာထူးခြားခြားဖြစ်လာတာအဲ့ဒီတတ္တအကူအညီနဲ့ရှုမှတ်မိသမျှအာယုံတွေကိုကြည်ကြည်လင်လင်ပေါ့လေပြက်ပြက်သားသားပေါ့လေရှင်းရှင်းလင်းလင်းသိလာတော့တာပါတမအဲ့ဒါကအမြင်ကြည်ရွှင်တယ်တွက်လက်တယ်ဆိုတာအဲ့ဒါပါပဲတတ္တအကူအညီနဲ့So as we've seen, with the help of concentration, the insight knowledge becomes sharp and clear-cut. With the help of mindfulness sati, the insight knowledge becomes strong and panoramic. And when the imperfections of insight arise, then sometimes in a distinct manner, or when the impurities of insight arise, sometimes distinctly, sometimes not that distinctly, then attachment may arise with regard to these imperfections of insight. And with this, the sediment, so to speak, gets stirred up. Just like sediments in water get stirred up and thus pollute the water, so too, as much as attachment to these pleasant experiences arises, to this amount, the impurities in the mind gets stirred up. And with this, the knowledge, the insight knowledge, is no longer clear. And at this point,
a meditator will need the help of faith and confidence, saddha. And with the help of faith and confidence, the insight, then insight knowledge becomes clear or clarified and also clear-cut. Tata ye akunyi ne atiha balauk be ji shwe twet ni pi me lo po dai ayong ko po le po se ma no cha tet jwa pi lo phit phit la la ne ye ne po le tha ya me asa po le saukkan lou ne lo shi yin saukkanဆိုတာကpo dai ayong mu lo ta phat ne bu ya atwetအားစိုက်မှုပေါ့အားစိုက်တဲ့ခါလဲစိုက်လိုက်မစိုက်တဲ့ခါလဲမစိုက်လိုက်ယော်ရဲတဲ့ခါလဲယော်ရဲလိုက်လို့ဖြစ်နေတာပေါ့လေအဲ့ဒါလို့စုပ်ကန်လုပ်နေလို့ရှိရင်ဒါတတ္တိကြောင်ရရောက်တယ်ဝိရိယဆိုတာကရှေ့တိုးတာအကုသိုလ်ရှောင်ရတဲ့တတ္တိကုသိုလ်ပွားရတဲ့တတ္တိပေါ်တိုင်းအာယုံကိုမလွတ်တမ်းစွဲစွဲရမှတ်နိုင်ဖို့ရာအတွက်ကြောင်းကြဆက်ရတဲ့တတ္တိရှေ့တိုးရတဲ့တတ္တိပေါ့လေအဲ့ဒီတတ္တိကစုပ်ကန်နဲ့အားနေနေလို့ရှိရင်အတိညာမတိုးဝိရိယစွမ်းရည်နဲ့ပေါ်တိုင်းအာယုံမှတ်နိုင်ဖို့ရာအတွက်ဝိရိယကောင်းမှရှေ့တက်တာအတိညာတက်သွားတာဝိရိယမကောင်းလို့ရှိရင်တော့ဒီမှာပဲတစ်ခါလေးရက်နေတော့ရှေ့မတက်တော့ဘူးဖြစ်တာအဲ့တော့ဝိရိယလည်းသိအရေးကြီးတယ်ပေါ်တဲ့အာယုံမှတ်နိုင်ဖို့ရအတွက်နှိုးကြတက်ကြွတဲ့ဝိရိယပေါ့အတ္တဘဝိရိယပေါ့ဒါသိအရေးကြီးပါတယ်ဆိုတော့ဥရိယပြညာမဲလောက်ရောက်လာလို့ရှိရင်တော့ရော့တယ်လည်းမရှိဘူးတင်းတယ်လည်းမရှိဘူးပုံမှန်ဝိရိယမျိုးတဲ့အဲ့ဒါတော့ဖြစ်နေပါတယ်မှာအဲ့ဒီခါမျိုးမှာတော့ညာနေတက်လာပြီလို့ဆိုရတော့ပါလေတော့အဲ့ဒါကိုကျန်ကများမှနိယမဆိုမိတ်တစ်ခုရှိပါတယ်တမာရီစွမ်းရင်ပြေဝလေအမြင်ထက်မြက်သည်ဆိုတော့တတိစွမ်းရင်ပြေဝလေအမြင်တမ်းမှာကျေပြတ်နေဆိုတာဆိုမိစကားတတ္တစွမ်းရင်ပြေဝလေအမြင်ကြည်ရွှင်သွက်လက်သည်ဝိရိယစွမ်းရင်ပြေဝလေအမြင်တိုးတက်သည်တဲ့ဒီတော့အတိထက်မြက်ဖို့အတိတမ်းမှာကျေပြတ်ဖို့အတိရွှင်ကြည်သွက်လက်ဖို့အတိတိုးတက်ဖို့ဆိုတာတတ္တဝိရိယတတိသမารိဒီတရားလေးပါနဲ့ဆက်ဆက်နေပါတယ်တော့အဲ့ဒီတော့မှအမြင်လေးကျေပြတ်တမ်းမှာဖို့ကလည်းအရေးကြီးတာပါပဲဟိုအရေးကြီးတယ်တစ်ချက်မှတ်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီအများကြီးတထွေးကြီးတိသွားတာပေါ့လေအဲ့ဒီဒီမျိုးကဘယ်လိုလိုအပ်တဲ့အဒီမျိုးပါပဲအဲ့ဒါကတော့တတိအကူညီယူရပါတယ်တမဥပဋ္ဌာဏတတိပါလေဒီနေ့အဲ့ဒီဥပဋ္ဌာဏတတိပြောပါမယ်ဥပဋ္ဌာဏတတိပြောမယ်ဆိုရင်တတိပဋ္ဌာန်ထည့်ပြောမှလုံလောက်ပါတယ် However much one's insight knowledge may be clear or clarified with the help of faith, yet if if the mind is not active, not alert, not energetic, but rather is retreating, withdrawing, and one is
not observing the arising objects continuously, but there are gaps in the observation. Sometimes one observes with effort, at other times without. If one does like this, and the effort or the courage to avoid unwholesomeness, and the courage to promote wholesomeness, to develop wholesomeness, is shrinking, is not there, then one's practice will stagnate. The insight knowledge will stagnate. So, therefore, viriya, effort, is very important. Very important, and especially at this point, atapa viriya, which is ardent effort. And this ardent effort at this point in practice is neither deficient, neither lacking, nor in excess, but just right, just balanced. And in the text, it is mentioned that if concentration is present, then the insight is present, or with the help of concentration, the insight knowledge will be sharp. And with the help of mindfulness, the insight knowledge will be strong and panoramic. With the help, or with in the presence of faith and confidence, saddha, the insight knowledge will be clarified, clear, and with the help of effort, viriya, the insight knowledge will progress. Now, for one's insight knowledge to possess these qualities of being sharp, of being strong and panoramic, clear, and progressing, one needs four qualities, namely faith and confidence, saddha, effort, viriya, mindfulness, and concentration. And at this point in the practice, especially the panoramic insight is very important. So to know several objects simultaneously, and in order to have this panoramic insight knowledge, we need mindfulness, sati. So today, the Venerable Sayadaw would like to explore or speak on upatthana sati, and it will be quite enough to include, or appropriate to also speak about Satipattana. Satipattana ma Buddhi Paṇḍitā Sati ye, Pa ye, Thana ye, Very Paṇḍitā Vido, a Pau Anine, Satipattana Sure, Ohara Sakalum Pila Vadama. I did a Sati Suraro, Alunti Jade Dai, Maya de Tadi, Maya de Tabo, it are Naliva. To the Maya de Tabo, the Diga, Dhamma the Muram, who lived on the Atoyama, alone to get at the Yogo. Usage in Uram Yaswaga, the Dina Patanani, to a bit of Piat Havare. The Patanam Haleve, Baga the Ku, Tanaga the Kubodi, Baga be a native soundness, Tanaga be a native soundness Ravali. Question 6 Shavido. When Jansiana Atagra Samia Prince of Tower. Let me never Kaida follow
ဘာဝလေးကြာပါတယ်သူကတော့အဲ့ဒါလေးဒီနေ့ခွဲစိတ်ပြီးတော့ပြပါမယ် The word Satipattana is, or the term Satipattana, is a compound term consisting of three parts, namely Sati, Pa, and Tana. And so when we put these three parts together, then it becomes the compound term of Satipattana. Now, as all of you will know, the term sati means mindfulness or awareness, having the nature of mindfulness. Now, because the Buddha wanted to show that the sati involved is not of an ordinary nature, but wishing to express that that it should be of an extraordinary nature, he included the particle pa. And the commentators have so it remains to be seen what is the meaning of the particle pa and of the word tana. And the commentators have given exposition on this, and their expositions do very much correspond with the practice. So today, the Venerable Sayadaw would like to analyze this. ဒီမှာတတိကဝိစိတ်ထထုခဲ့သောတတိဆိုတာပါဒါကိုလိုချင်ပါတယ်ထုခဲ့တယ်ဆိုတာကသူများတဲ့တာရာပူရာကိုပဲထုခဲ့တယ်လို့ဆိုပါတယ်ပစ္စည်းတွေဆိုလို့ရှိရင်ပစ္စည်းရှင်ထားတဲ့အခါမှာအတူတူပစ္စည်းဖြစ်ပြီမယ်လို့အခြားပစ္စည်းတွေပို့ပြီးတော့အမျိုးအစားထုခဲ့ကောင်းမွန်တဲ့ပစ္စည်းပေါ့အဲ့ဒါဝိစိတ်တထုခဲ့တယ်လို့ဆိုပါတယ်အည်အသွေးမြင့်မားတာပေါ့အည်အသွေးမြင့်မားတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပြပါတယ်ဒီမှာအထောက်အထိတ်ကြတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းလည်းယူရပါတယ်ဒီမှာထူးကဲပေါ့လေထူးတယ်ပေါ့လေဒါမျိုးနော်အဲ့ဒီထူးကလည်းပဲတာမန်ထူးပဲရှိပါသေးတယ်အလွန်ထူးရမှာအတိတယထာဆိုတာအတိတယဆိုတာအလွန်ပေါ့လေတော့အလွန်အားကောင်းတာအလွန်အားကောင်းတဲ့ပိုးလုံးအမျိုးအစားကောင်းတဲ့တတိအလွန်ဂုံအစင်တန်းမြင်မာတဲ့အထောက်အတိတ်ကြတဲ့တတိဒီလိုတတိမျိုးကိုယူရမှာပါအဲ့ဒီတတိမျိုးရစေခြင်းလို့စတိဌာနဆိုတဲ့စကားလောက်တည်းမဆိုဘဲနဲ့ပဆိုတဲ့စကားလေးပေါ့လေအပိုထည့်သုံးထားတာစကားပိုထည့်သုံးလို့ရှိရင်အ내အဓိပ္ပာယ်လည်းပဲအပိုအမူယူရပါတယ်ထုခဲ့တဲ့အ내အဓိပ္ပာယ်အပိုအမူယူစေခြင်းလို့စတိဌာနလို့ဒါလောက်တည်းမဆိုဘဲနဲ့ပဆိုတဲ့စကားလေးထည့်ပြီးတော့သုံးထားတယ်ဆိုတာပေါ့လေဒါလည်းနားလည်ရမှာပါNow, sati gets qualified as visita, which means extraordinary, outstanding.
Now, when we use the word extraordinary or outstanding, then we do this, for instance, when we then this means better than other things. So when we compare certain objects, and though they may be of the same class, yet there will be one object which is better than the others. So therefore, the word extraordinary or extraordinary is used. Other qualities or connotations to the word visita are that it should be of a high quality, it should be supreme, and it should be not just an normally, ordinary, extraordinary mindfulness, but an extremely special type of extraordinary mindfulness. It should be strong, powerful, and better than ordinary mindfulness, of an extremely high quality. And because there is, or because the Buddha wanted to bring across this meaning that he added the particle ba, and so it's included for extra meaning. The Buddha could have coined the term just Satipattana. However, you should understand, or one should understand, that because additional meaning was intended, therefore the particle ba was added. Paṇḍitā Sayadaw indri ngāvare ma tati suraမျိုးကတော့ပူတယ်လို့မရှိပါဘူးတဲ့လို့ဆိုပါတယ်လူရင်သာလူတယ်ပူတယ်လွန်ကဲတယ်ဆိုတာမရှိဘူးတဲ့တော့ဒါမှမဟုတ်ဓမ္မထူးထူးကဲကဲအထွတ်ထိပ်ကြတဲ့အနေထားမျိုးရောက်အောင်ပေါ့လေပြောရတဲ့သဘောပါပဲတတ္တလွန်ကဲလို့ရှိရင်အတိညာကနှုတ်နေတော့တယ်အတိညာအားနေတော့တယ်မမျှဘူးပေါ့ဘယ်မမျှဘူးဖြစ်နေတယ်အတွေးကြံနေများပြီးတော့တတ္တနေပြန်လို့ရှိရင်လည်းဒါလည်းမကောင်းဘူးတတ္တလွန်ကဲတော့စိတ်ကကိုယ်မျိုးပြီးတော့မလုပ်ချင်တာညာလုပ်ချင်တာဆိုတာပေါ့လေတတ္တတရားတွေဖြစ်နေပြီးတော့ပေါ်စေအာယုံကိုမမှတ်တော့မသိဘူးအတိညာနေနှုတ်နေသွားတယ်ဒီများပြောချင်တာဟောချင်တာတိုက်တွန်းချင်တာစသည်ပေါ့လေဒါမျိုးတွေဖြစ်နေတာပေါ့ဤတာဒီတဲနေတာဒါမျိုးတွေပေါ့အဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်ပေါ်စေအာယုံမရှိတော့အတိညာနေနှုတ်နေသွားတယ်တတ္တလုံးတော့ကွန့်စရာစိတ်ကကွန်မြူးပြီးတော့ရှင်ကြည်ပြီးတော့အလုံးမဖြစ်တော့တစ်ဖက်စောင်းနေဖြစ်သွားပြီအတွေ့အကြံတွေများနေကြလို့ရှိရင်လည်းယုံကြည်ခြင်းနဲ့အားထုတ်မှတိုးတက်မှုရှိတာပါအတွေ့အကြံတွေဟောလေစဉ်းရင်စဉ်းစားမှုတွေဒါဟုတ်သလားမဟုတ်ဘူးလားဆိုတာဟုတ်လေသလားမဟုတ်လေဘူးလားဆိုတာဟောလေမဆုံးဖြတ်နိုင်တော့အောင်ဟောလေအတွေ့တွေဝင်နေပြန်ရင်ဒါလည်းယုံကြည်မှုအားနေသွားတော့အလုံးမဖြစ်ပြန်အောင်တချို့အတွေ့များတဲ့ပုံကိုယ်တွေဆိုလို့ရှိရင်ဒါနဆိုတာမျိုးကလှူမမဟုတ်ပါဘူးလူတို့နဲ့စိတ်ရှိနေလို့ရှိရင်ဒါနဖြစ်နေတာပါပဲဆိုတာပေါ့လေဘာလို့ဒါနကပစ္စည်းစွန့်လှူမှဒါနဖြစ်တာပစ္စည်းမစွန့်ဘဲနဲ့စိတ်တရားစွန့်ရုံနဲ့ဒါနမဖြစ်ဘူးအဲ့တော့ပစ္စည်းမစွန့်ဘဲနဲ့စိတ်ကစိတ်ကူးတဲ့ပေါ့လေစွန့်လို့ရှိရင်ဒါနဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာအတွေးကလွန်သွားတော့ပစ္စည်းစွန့်မှဒါနဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ခံယူချက်ကမရှိတော့တစ်ဖက်ဆောင်နေဖြစ်သွားတာပဲတတ္တတရားလွန်လည်းမကောင်းဘူးတစ်ဖက်တွေးကြံမှုတွေလွန်လည်းမကောင်းညံ့ကြီးရတယ်တတိယတော့အဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဘူးသူကတော့မြဲတမ်းလိုးနေတယ်ဖြစ်လို့ရှိရင်တော်တော်နဲ့မပြည့်ဘူးတတိယတော့လုံးလုံးကဲကဲကိုလုံးနေပါအဲ့ဒါကိုသိစေခြင်းလို့ဒီဆိုတာပါပြီးတော့ဝိရိယလုံးနေလို့ရှိရင်တရားရလို့တဲ့ဇောနဲ့ပေါ့လေဝိရိယတွေလုံးနေပြန်လို့ရှိရင်လည်းအာယုံမှာစိတ်ကမကတ်တော့ချော်ထွက်နေတယ်ဝိခေပါဆိုတာပြန့်လို့မှုတွေဖြစ်နေတယ်
Wuriya Londo Pian Saravani. There are I only the same money, Malaysia, level Sika Ninja, Namuri, Willa, Sakle, and Night or that. The Mari Londo, Tuan Saravani, the Mari Luna Sika to me, the Tina Mida with alone with people. Wuriya Longero, Sapia Mida alone with people. The Mari Longero. Sika Joe Biro body. Langan Sansa Mashibene, Swamato Doso Viro, Swadi con Camiro, Pimano Naviro, a Pintuni, our low people. Titatane, Pinya Ha, Nyania, the low, William Maria, Nyania, Nini Madura. The dear of the Hofu, Yera Lori. Lono Kege go Lone Haima, the dear Abila. Turu Kege go Lone Haima. Along long Turu Kege go the return Haima. The dear Abila, 9 days, so if you go Piageno. Sati Masovene, Domo Sati Tana Masovene, Satipattana, Sakavoli Tomaba. Among the 5 controlling faculties, beginning with faith and confidence, Sada, mindfulness, sati, is never in excess, but rather it's always lacking. So never being in excess, here we mean that it should be of an extraordinary nature, it should be top, it should be supreme, a supreme type of mindfulness. And in the case of faith and confidence, if faith and confidence is in excess, then insight, knowledge, jnana will be deficient, and or insight knowledge will not be able to arise. If, on the other hand, faith and confidence is lacking, then jnana may be in excess. And when there's too much faith, then rather than observing the arising objects, a meditator may think of teaching others, setting up a meditation center, and so on. And with this, the insight knowledge becomes slanted and I guess dull. I'm not going to so slanted. It becomes the text say knowledge becomes cunning, and if there are a lot of thinking occurs, then too there will not be much progress in one's practice. And one spends one's time thinking, is this true, is this not true? And doubts may come in, and with this, one will not succeed in one's work. And then Dana Dana Gudo solution, be see Luma Mobabu, do the significant illusion, Dana Yoda, a doing about. I do it alone. Dana Gudo, people, coach it at the wall. Doing it one of that at the Amjedo, Dana alone, people. Doing it, maybe okay. So, the way knowledge, excessive knowledge manifests is that a person
may think, well, it's in order to do an act of generosity, dana, it's already quite enough if one just does this on a mental level. And so it's a way of cheating oneself, and so as I've mentioned earlier on already. And so it's as if one is lying to oneself. So the mind is quite cunning under this condition. And so extreme faith is not good either. And but when it comes to mindfulness sati, it is never in excess. And in the case of the second pair, namely when effort virya is in excess, then the mind will not be able to stick to the object of observation, and it will easily slip off from the mind. And this state is known as vikepa, namely a distracted state of mind. On the other hand, when concentration is in excess, then this leads to sloth and torpor. So the mind becomes sluggish. So excessive effort leads to restlessness, excessive concentration leads to laziness, sluggishness, and so on. And just like the pair of faith and wisdom, saddha and panya, needs to be well balanced, so too the pair consisting in effort and concentration, virya and samadhi, these two needs to be balanced. Now, this is not necessary for mindfulness. Mindfulness is not like this. And mindfulness, only if mindfulness is of an extraordinary quality or nature, will it be proper, or can one work? And so in order to bring this idea across, instead of saying Satipattana, the term Satipattana was coined. Thana ဆိုတဲ့စကားကတော့ကြံ့ကြံ့တည်သောလို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ကြံ့ကြံ့တည်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်မရွေ့ရှားသောဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းပဲထွက်ပါတယ်မရွေ့ရှားတာကြံ့ကြံ့တည်ပြီးတော့မရွေ့ရှားတဲ့သဘောကိုဌာနခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုပဲဖွင့်ထားတာပဝတ္တနာလို့ဖွင့်ထားပါတယ်တတိဟာဖြစ်ပြီးတော့ပြတ်သွားတာပေါ်ပြီးတော့ပျောက်သွားတာပါဘယ်လိုကြံ့ကြံ့ပြီးတော့တည်ရမှာတော့လို့ဆိုတော့ကြံ့ကြံ့တည်တယ်မရွေ့ရှားတယ်ဆိုတာအဲ့လိုအလားတူတတိလေးရည်စည်းကြောင်းလို့ပေါ့လေဒီဟောင်းနေရှေ့စုံစည်းပြီးတော့နောက်ထပ်ရည်သစ်တွေပဲဆက်ကလာနေတယ်လို့တတိလေးဆက်ဆက်ပြီးတော့မပြတ်ဖြစ်နေတဲ့သဘောပါပဲလို့သိစေခြင်းလို့ပဝတ္တနာလို့ဒီလိုဖွင့်ထားပါတယ်ဌာနဆိုလို့ရှိရင်ပဝတ္တနာကျင့်ကြံတည်သောမရွေ့ရှားသောမပြတ်မချတီးနေသောမပြတ်ဖြစ်နေသောစင်စစ်မပြတ်ဖြစ်နေသောတတိလို့ဒီလိုလိုချင်ပါတယ်ဆိုလိုတဲ့သဘောကတော့အာယုကတော့အမျိုးမျိုးရှိကပေါ်ပြီးတော့ပျောက်သွားတာပေါ့လေမျိုးမျိုးဖြစ်ပြီမဲ့လို့ရှုမှတ်တဲ့တတိလေးကတော့မြဲရမယ့်တစ်ခါလေးကိုတူးနေရမယ်တူးညင်းနေရမယ်ရှိကအာယုမျိုးမျိုးကတန်းစီပြီးတော့ဖြစ်သွားတယ်နောက်ကနေပြီးတော့တတိယလည်းပဲတန်းစီပြီးတော့ပါသွားရမယ်ပေါ့လေအဲ့ဒီဟာမျိုးကိုပါဠိလိုဌာနလို့ခေါ်ပါတယ်တဏီပောတနာစင်စစ်မပြဖြစ်တည်လို့
ဖြစ်တော်လို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရပါတယ် So the particle pa brings the meaning across that the mindfulness should be of an extraordinary, of an outstanding quality. It should be of the best quality. And as for the part or the word tana, it means firmly staying or firmly remaining. And firmly, robust, steadfastly, strongly, staying or remaining. And the implied meaning here is without moving. So this aspect is also known as pavattana in the Pali language. So this mindfulness, which keeps arising and passing, has to stay just like a flow of water. And in a flow of water or stream of water, you will see the old, or there's the old water giving way to the new. And in the same sense, the mindfulness sati has to be continuous, without break. It needs to be not cease, just continuous. And this aspect is expressed in the Pali language as pavattati. And so the mindfulness should have this quality of unbroken continuity. And in the meditation practice, even though various objects arise and pass away, yet sati should always sati should always be the same. So just like the objects are lined up, the mindfulness also needs to be lined up. And this is shown in the Pali language, or is expressed in the Pali language as tana or pavattati. So it means continuously occurring. ဒီကျင့်ကြံများမှာတော့ပဋ္ဌာနာကိုဥပဋ္ဌာနာလို့ဖွင့်ထားပါတယ်ပဋ္ဌာနာဒီဥပဋ္ဌာနာယူပါတဲ့ဥပဋ္ဌာနာဆိုတာထပ်ဆင့်ဖွင့်ထားတော့အာရမဏဥပကန္တဝါဌာနာလို့ဖွင့်ထားပါတယ်အာရမဏအတိအတိဖြစ်ပေါ်လာသောအာယုံစီတို့ရှုခွင့်အာယုံစီတို့ရှုခွင့်အာယုံစီတို့ဥပကန္တဝါကတ်ရောက်၍ကတ်သွား၍ဌာနာကျင့်ကြံတည်သောသဘောလို့ဖွင့်ထားပါတယ်ဒီစကားအရဆိုလို့ရှိရင်စတိပဋ္ဌာနာဟာအာယုံစီကတ်ရောက်တည်နေသောအမှတ်ရမှုတည်းလို့ဒီလိုပဲပြန်ဆိုရမှာပါရိုးရိုးလေးအာယုံမှာကတ်ရောက်တည်နေတယ်ဆိုတာဘယ်လိုဟာတုံးဆိုတာ
တတိတမျိုးတည်းနဲ့ပေါ်တဲ့အာယုံမှာကလည်းကပ်ပြီးတော့ဒီနေရာမှာလားသင်္ခါရတရားတို့မြည်ဒီမှာဖြစ်ပြီးတော့ပြည့်သွားတာတခဏလေးနဲ့ဖြစ်ပြီးတော့ပြည့်သွားတာဒီဟာပဲထပ်ဒီနေရာမှာလားဆိုတော့ဟိုပေါ်တဲ့အာယုံကိုလက်မလွတ်တာပါလေနောက်တတိတွေနဲ့လက်မလွတ်အဲ့ဒါကိုပဲဖွင့်ဆိုထားတာတသဝအနိစိကျနာဥပဋ္ဌာဏလို့ဖွင့်ထားပါလေတတ္တထုထေချပေါ်လာသောအာယုံကိုအနိစိကျနာလက်မလွတ်ခြင်းလွတ်ထွက်မသွားရအောင်ပေါ့လေထိန်းထားခြင်းသည်ဌာနဥပဋ္ဌာဏမြည်ပါလေအဲ့ဒါဆိုရပါတယ်နော်ဒီဥပအာယုံကိုလက်မလွတ်ဖဲနဲ့ကြံ့ကြံ့တည်နေတဲ့တတိလို့ဆိုပါပေါ်တဲ့အာယုံကိုလွတ်မသွားဘူးခါလေးကပ်ပြီးတော့တည်နေတာဒါဆိုလိုပါတယ်တော့အဲ့ဒါတော့အဓိပ္ပာယ်ရှင်းပါလေဆိုတော့ In the texts, the term patthana has been explained further as, or specified as upathana. And it should be taken, this upathana should be, and upathana has been further explained or defined as aramanam upagantvanam, which means aramana is the object, and upagantva means approaching, and titati means to remain there. So, in other words, the mind is mindfulness approaches the object and remains there. Now, how does this happen? And is there only one kind of mindfulness present? And when these conditioned phenomena arise and then disappear, does one stay there? Does one stay with the object that has disappeared? No. The answer to this is no, but rather one observes the presently arising objects. And this has been further clarified with the Pali expression or statement, Dasawa Anissa Janam Upathanam. Namely, one should not let go of the arising objects. So upa here means not letting go of the arising objects. And so this tasawa anissa janam upathanam is a further explanation for upatana, and this is very clear. The alo chomiro biola masolochi Satipattana people la damia shukwe ayo nai kaiwe tiga malota boli samapya matnai no tati lo solochi adebe song twa ba bi lo malota sara kona anisijana boli lomdoအဲ့ဒါနောက်နေ့တွေကြာမှဒီတတိယလက္ခဏာသာပိစုပ္ပဒါပဋ္ဌာန်နေပြောပြီးတော့နောက်လိုအပ်တဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေလည်းပဲပြောပါအောင်မယ်နော်မျိုးစားကောင်းတဲ့တတိဖြည့်မှာဒီပြင်ပါအင်္ဂါတွေလည်းလိုနေတယ်ဆိုတာပေါ့လေဒါကြတော့ဖွင့်ဆိုခြင်းနဲ့လက်တွေ့နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ပြောပါမယ်ဒီနေ့တနိုင်ပြည့်သွားတာခေါ့လို့ဒါပဲတော့ကြအောင်စို့So, to sum up what has been explained so far,
Satipattana is mindfulness which approaches and then approaches and enters into approaches and stays with all arising objects without a break, continuously. And during the forthcoming Dhamma talk, the Venerable Sayadaw will explain the characteristic lakkhana, the function rasa, the manifestation Paccipatthana, and the proximate cause Padatthana for mindfulness, and other qualities and factors that the mindfulness should possess, and this is based on the commentaries and also from a practical point of view. And this is all for today. The hour is up. Sadhu, sadhu, sadhu.